Maya pat magrasyang habak po kay kayungan, at yuta na po king katlong Domingo ning Kwaresma. Si Cloud Tampot, pangadyan tayo yung Orasyo Emperata, laban king COVID-19. Itamongan po, o mapamakalulu ang puan mapagmalasakit ay igpami, aminan mila ring kekeng kasalanan, at magpakumbaba kaming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran ang ponbye. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka yung kambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kaya kami at may kamatena karing dakal at tao. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod. At yatchat me kaya kaming makaulo mong gamat. Intakot mi king sakit at kamatayan,
anilan mong kapanayan. Pasiknangan mo'y kasalpantayanan mi, at palusukan mo'y masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo'y sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo'y pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panawon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kami ngalang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti hadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. E mo sana pisawiling niya Krismi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kiyang ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calonsod, Panalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Panalangin mo kami. San Agustin, Panalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Kaniti pong kaya katang kapag musisyan, pagkiabiatala ka rin kaya katang panalangin, ding makatuking intentiones. Pasalamat na ding senior choir. Birthday Thanksgiving Daddy Ramon Miklat at Raymonda Mateo. Safe travel, Raul and Let Roque and family. Healing, Michael Castro, Marilu Macapagan, Lina Bonus, Bel Trinidad, Lerna Pangaronan, at Mario Supan. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Perla, Reynaldo, Irene, Reynante, Efren, Emiliano, Constancio, Pilipito, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Remio, Jacqueline, Wilma, Librado, Josepina, Maria at Jesus.
kaya katampong kapag masusya ni panimunaneng Reverend Father Oliver Yalong, magyabetampo king dalita pamukulat. Iramdam kayo, kenilaing oras, ing oras sa karapat-dapat. Geninaing aldoning kaligtasan, magbalik tanaluping Diyos. Magkiramdam kayo, geninaing oras, ing oras sa karapat-dapat. Geninaing aldoning kaligtasan, magbalik tanaluping Diyos. Panilaganing makarapat, na lumang bagay ang makatapik. Patigek at ang kasuywan, alalang-asa pinanumpaman. Magkiramdam kayo, genilaing oras, ing oras sa karapat-dapat. Genilaing aldoning kaligtasan, magbalik tanaluping Diyos. Ibabatating kasakitan, ikalungkutan at kalimitan. Ulinanitin, makinalatang kalasuyuning Diyos. Magkiramdam kayo, geninaing oras, ing oras sa karapat-dapat. Geninaing aldoning kaligtasan, magbalik tanaluping Diyos. Malinis sa pamimiyebye, api mabata, nagganang ka. Magsalita, ikatutuan, retingan ka lang ng iba't Diyos. Magkiramdam kayo, genilaing oras, ing oras sa karapat-dapat. Genilaing aldoning kaligtasan, magbalik tanaluping Diyos. King lagyo na ningip pa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu, Amen. ing ginumantabe ake kayo. At kekan pigurin. Ing kaya pa na ning tao, mo kabud mayakit, king kayang bunga. Marakal panibatan, ing kaya katamong kayapan. At iti ingakakit na ning mayap pa ardinero ning biyata mo, ing ginutang Jesucristo. Lumapit ta kaya, king mataimtim puso, at mapakumbaba, mausta mo king kayang pakalulu, kapatawaran at sikanan. Itamongan po, magkumpisal ko, king Diyos, sa mayupayang tuto. At kaya kayo kapatad, uling ni kasal akong bina, king isip, amano at dapat, miyahiliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko, ka Santa Maria Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo po, king Diyos, sa ginuta. Ing Diyos, sa mayupayang tuto, pakaluluwa na katamo. King pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alangangga. Amen. Pakalu
Manalangin tamo. O mapibabatang Diyos, mabagal keng magbayo puso, pagkaluban mo kesang panahon makatalastas king degulaning kekang lugod at pakalulo, alubos ng pepatangal ke kami, ning anak mong Jesus, king kayang pamaylas at kamatayan. Kilalanan me ke kaming sarili mong anak, at tanggapan mo king kekeng kalukan. Itikdo mo kami at baywan, bana pasyag mi ingalang kupas mong lugod. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Makiramdam mo po king amano ng Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning Exodo. Misa na yaldo, kabang papastulan na lang Moises, ding tupa at kambing, ning katwangan ng Ihetro, apari ning Midian, delan nala ring papastulan na lipat ning desyerto, at miras ya king Horeb, ing bundok ning Diyos. At karin pepakit siya kang Moises, ingangel ning Ginu, antimong milalablab ayapi, amanibatan libutad ning metong at tanaman, amababa. Apansina ng Moises, king mitataw yaing tanaman, dapot eneman masisilab. Makapagmulala iti nga naking lubna, o ba't eya masisilab ing tanaman kabang mitataw neman? Lumapit ko pa mo at lawan ko. Inyang ikit ning Ginu ing lalapit ya i Moises, inaus ne ibat king milalablab at tanaman, nga na, Moises, Moises, nano po nga nang mekibat Moises? Kanita nga na ning Diyos, eka lalapit, ilukas mula ring sandalyas mo, uling sagrado ing gabon at tutukluan mo. Ako ing Diyos ding makatwa mo, ing Diyos ng Abraham, Isaac at Jacob. Tikpaning Moises ing lupa na uling tatakot ning lawan ing Diyos. Kanita nga na ning Ginu, ikit ko nung makanano lang mi pasakitan ding memalen kong Israelita karin Ehipto. Dimdam ko ing sasangsing da king gamat da ring babye kasakitan karela at balo ko ing kasakitan adaralanan da. Inyati pa ko ban iligtas ko la king gamat da ring tao Ehipto at idala ko lang luwal Ehipto king gabon amalwalas at mataba, nung nuka rin labis-labis ing kabiyayan. Nga ng Moises, pota pong miras na ko karing Israelita at sabyan ko karela. Ing Diyos ding makatwayo, yaing mitubot ka na ko, at nung sakaling ikutang da ka na ko, nano ing lagyo na, nano mo po ing ipakibat ko karela? Nga na ning Diyos kang Moises, ako itang ako, at nga na paning Diyos, sabyan mo karela ini, ing Ginu ing Diyos ding makatwayo, ing Diyos ng Abraham, Isaac at Jacob, yaing mitubot kanako ke kayo. Iti yaing lagyo ko king kapilan man, iti yaing yaos dang lagyo kanako, ding sablang likas lahi, agyang king paintungol. Amano ning Ginu. Salamat king Diyos. Maganakaya at mapamakalulu ing Ginu.
maganakaya at mapamakalulu Ginoo, maganakaya at mapamakalulu Ginoo. Maganakaya at mapamakalulu Ginoo, maganakaya at mapamakalulu Purian me ing Ginoo o kaladwa ko, mabilog kong pangatao purian meng banal ng lagyo. O kaladwa ko, ing Ginoo ke kayang purian, sablang keya ke kana pepanabang, emo sana kakalingwan. Maganakaya at mapamakalulu Ginoo, maganakaya at mapamakalulu Ginoo. Ing sabla kong kasalanan, kayang patawaran, at pakayapan ng sabla kong kapanamdaman. King kamatayan kakabos nako, ing lugod na't lunos babyena kako. Maganakaya at mapamakalulu Ginoo, maganakaya at mapamakalulu Ginoo. Ing Ginoo darapatya king dapat amatulid, papanigan nala ring malulupig. Pepakilala na kang Moises ing kapag nasana, at king balen ng Israel, ding dapat ng pagmumulalan. Maganakaya at mapamakalulu Ginoo, maganakaya at mapamakalulu Ginoo. Malunusan niya at malugod ing Ginoo. Eya agad mimimwa at mitmuyang pakalulo. Nung makananuya katas ing banwaking yato, makanyan ya sikan ing lugod na karetang ating takot king Ginoo. Maganakaya at mapamakalulu Ginoo, maganakaya at mapamakalulu Ginoo. Maganakaya at mapamakalulu Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo karing tao Corinto. Kapatad, buriku king eyo sa kakalingwan, ing milyari karing makatwata mo, atino ki kang Moises. At tsula king lilong ning biga, at may kadalakit langan libutad ning dagat amaluto. King biga at king dagat langan may binyag, antimong talatokin ng Moises. Mengan langan king pamangan ay espiritual, at minom la king batong espiritual. Amin menantabe karela, at ing batong ito, ya i Kristo. Dapot eyarin metula ing Diyos karing keraklan karela, inyami kalat-kalat laring bangkera, king disyerto. Ngeni reting bage lisyon la para kaya katamu, ban etamo magnasa karing marawak abage, antimo ing depat da.
kayo kailangan magreklamo. Antimo ing depat Hikayat kapurian Eka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Hikayat kapurian Eka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. painggulot ko karingke kong kasalanan. Nga ning Ginoo, ing pamag-ari ng Diyos, malapit na. Hikayat kapurian Eka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Hikayat kapurian Eka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ingino man tabi ake kayo, At kekan ni muri, pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. King oras sa ita, dintangla ring mapila na tao, at belitara kang Isus, king pepapate na lang Pilato, ring mapila na tao Galilea, kabang mamampang lang ayin king Diyos. Nga nakarela, isipan nyo galang king maragul na kasalanan deting tao Galilea, kesa ka ring aliwang tao ka rin, uling makanyan, ing miras karela. Ali, sasabyan ko kay kayo, nung kayo sumisi at painggulot ka rin kay kayong kasalanan, mga mate kayo, kalupara. Oreta namang 18 kataong may nga mate inyang mipatanan laking tori na ning Siloe. Isipan nyo galang king mas maragul na kasalanan kesa ka ring aliwang taong manok na nga Jerusalem, alila. Dapat sasabihan ko kaya kayo, nung kayo sumisi at painggulot ka rin kaya kayong kasalanan, mate kayo namang kalupara. Kanita, sinabi ng Jesus iting talimhaga nga na, ating may itong taong ating tanaman higera king ubasana, linawe na nung iti ating yambunga, o ning alayang ikit. Inya sinabi na king mamahala king ubasan, at luna kung banwang pupunta keti at manintun bunga king tanaman na ini, dapat ala ko pang ikit. Kuturan mo ne, makaskop niya mo king ubasan, dapat pekibat na ning mamahala. Etaya pa po kukuturan king banwang iti, gambulan ke at dinan pataba. Nung mamungaya, king tutuking banwa, lalong masanting. Nung aliya, kanita, tane, kuturan. Ing maya pabalita ning Ginoo, Kapurian keka o Kristo. Magiramdam tamo po king umilyon. maya pa abak po kay kongan. Adwang mga kuyat mong punto, imburi kong lakwan, king malagong ebanghelyong binasa tamo, po ka rin pamamasa, kaniting 3 Domingo na ning Kwaresma. Mumuna, aliwa mo imbunga, ing kaya pandaring tanaman. At kadwa, salamat king presensya daring hardinero, king biyata mo. Tang mumuna po, aliwa mo yung bunga, ing kaya paning tanaman.
Matulata mo king tanaman na mamunga. Ding mangga, makapanahon na la, ding kay mitu, biyabas, potang kay kayan ding santol, makopa, lalo nang yaning summer, dakaling grasyang babiyada ring tanaman. Nya, potang mananam ka, sasabihan dan tambing, detang mamunga. Alalang kwenta ring mamunga. Potang laben mo ring tanaman, tutupi naman, mayap la ring mamunga, pero dakal la naman kaya pan babiyaring tanaman, bukod ka rin bunga. Halimbawa, legwan, kasanting da ring tanaman na ting bulaklak, ding aliwa-liwa kule, potang kaya tinla pambaw, ano ka banglo, dama de noche, kalatsuchi, lalo na rin bengi. No kasanting sa lilungan. Kapalim panahon tangin ni manakit kang kasya, nara, chiko, munta ka king lalam, kapresko, dig na pang maka-aircon. Salamat kang tanaman nga mo. Balede ring animalis, lalo na ring ayop. Nung alang tanaman, alalo ring ayop. Oxygen kaya katamungan. Sabihan da rin botanist, ding scientist, anya makapangisnawat ang masalese, ulin da rin tanaman. Iba't king carbon dioxide, gagawan dang oxygen. Ding tutong, panangab. Ding yamot, fertilizer, karakal. Karakal pakinabang, aliwa mo din bunga. Anya kitang mumunang pamamasa, dindam tayo tang tanaman milalablab king api, ayikit ng Moises, larawan ning presensya na ning Diyos king tanaman, milalablab king api, tanaman apagmula ning dakal kayapan, o rin ding buri ng ipayabot at iparanas kay katamo ning mumunang pamamasa. Aliwa mo din bunga, ding lalon tamo. Bala mo, karing tao. Ing sisti, ning kayang lalawin tamo karing tao, ding karilang bunga. At po tarugong ilamamunga, alalang kwenta. Pero tandaan ng taming kayapan, lampas kimbunga, agawad ring tao. Ning kaya iya mapayasawa. Pero akit mo, aning kaya pa na anak, pabaya karimpe nga rin na. O kaya karing kapatad na. Siyempre, dapat mayap yung asawa. Pero imburi ko sabihan, at hindi man kaya pa na eh. Ingkay na mo ababalansi. Ingkay maya pa talapagobra, laborer. Pero ano naman kaya pa kakaluguran. Ingkay man mayari pa mag-aral. Pero aning karakala susopan. Nung anak yung estudyante, yan ingkay bagsak yun. Karing subjects na, pero aning karakal barkada. O kaya, eman banal, eman sisimba, dapat, aning kababa pilubluban. Aning kayan pagsabyan. Ning kailalon tara ring tao, kitang karelang accomplishments, itang karelang diploma, itang position, itang lagyu, itang apundar, itang kayamanan. O rin din ang bunga, ning kaya na rin panyukod na ningyato. Pero, makakalingwan na, ding aliwang kayapan, kaya king tao. Nung makalawi ka mo, king bunga.
emo bunga ing kaya paning tao, lampas kem bunga, dakal panibatan ing kaya katang kayapan. Amen? Pangadwang punto, salamat ka ring hardinero. Dakala salamat ka ring mananaman. Ding hardinero, mapagmalasakit lang diling tao ka ring tanaman. Balo do rin tanaman. Anya kining ebanghelyo, nga nanitang makibande, kuturan mo ning tanaman na ini, mamunga. Na sinabi ning hardinero, aliye pa mo po, di nang tayo pang chance. Sige, kaya tutugin ba no, kaya ba't kaya pengambul, kaya ba't kaya penugtug, pendinan fertilizer, malita mo. Atin lang matang special, manakit, kaya pan king tanaman, manakit, milalablab, ayapi, king metong nga tanaman. Manakit Diyos, apong gino, king metong nga tanaman. Kasi manakit lapang kaya pan, lampas, king bunga, ning tanaman. King biyeta mo, anting tao, karakal daring maya pa ardinero. Anya mabiyeta mo, uli daring ardinero. Ding manakit, kaya pan, kaya katamo, agyang tama bunga. Ding asan tang magtyaga, martir, king biyeta mo. Ding susuporta kay katamo, at eda katamo kakalingwan at talakwan, ang yangita magbayo. Ding tatanggap kay katamong buong buo at kakawol at eda katawusgan, ang yang ulit-ulit ding gagawan tang matsura karela at pamikasala at kataksilan. Pero at tsula, ding ardinerong din. Sasabihan da, kukuturan, pupututan, usgan, panasakitan. Paboren niya pa. Salamat ka rin ardinero, king kaya katambi, ding kaya katampengari, ding kaya katangapu, ingkong, ding kaya katambapa, dara, kamag-anak, ding kakaluguran na tutu, maglakwan. Ding mestra, parish priest, ding magtinda, ding pulis, ding politiko karakal. Ardinero langan po kayong biyata mo din. At katutula tala kasi kawangis ng Kristo, manakit lang mayap, agyang karinge mabungang kalupata mo. O rin ding adwang maya pa balita at punto na isalikot ta ka rin puso tangin dakal ta kayapan emo dimbunga dakal ya kaya paning tao asukat tang pasalamatan kay nga pong Ginoo. Aliwa mo ding accomplishments, aliwa mo ing lagyo, kayamanan, posisyon, ding maulaga. Dakal panibatan ing kayamanan, ing kayapan nga kware ning tao. At kadua, dakal tar dinero, makapadurot kay katamo. Ding taong mayap alawe kay katamo, ang yang eta karapat dapat. Eda kata pupututan, eda kata mo paimburisan, eda kata usgaan. At manin na ilang mipnukim pasensya. Tutok yan de kasi nga pong Ginoo ay manos ga at manaya kay katamo king pa magbalik talob kaya. Diri nan katang maragul at chance. Pinandit ning pa magbayo. Dakal ta kayapan at dakala ring ardinero kimbietam. Salamat, King Diyos.
Pasyagda mo po yung kasalpantayanan tamo, King Diyos, sa malunusan at malugod. Sasalpantaya po, King Diyos, mayupayang tutu. Linalang King Banwat Yato, at kang Jesucristo anak ng bugtong ginutamo. Pengagliging upayaning banal na Espiritu, mipait kang Santa Mariang Birhen, linas sa lalang ng upayang Poncio Pilato, mipaho King Cruz, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, King Katlong Aldo, sinubliang medye, pepay kasya kanwa, makalukluk, wananing Diyos, ipang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mong karing mabye, ampong mengamate. Sasalpantaya ko, King Banal na Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamakling Santo, King Pangapatawad na ring kasalanan, King Pangasublirang Meding Mete, at King Belanangga. Amen. Amen. Kapatad, ingkay katamong Diyos, metanging ipa, amalugod at manaya kay katamongan. Kaya sambit lantalang yeni deng sabla tamong kayadwanan. Kabangatang sasabi, Gino, mikadake kesana king bunga ning pamanisi at pamibayong biye. Ulitan tayo po. Ginoo mikadake kesana king bunga ning pamanisi at pamibayong biye. Para King Santa Iglesia Katolika, kapilan man sana e atok ng mamaus karing tao, balang sumisi at magbalik loob. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo mikadake kesana king bunga ning pamanisi at pamibayong biye. Para karing atyuking kayo payan, mumunare sanang ipakit indalan papunta king pamagbalik loob, kapamilataning pamagbayurang biye. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo mikadake kesana king bunga ning pamanisi at pamibayong biye. Para karing daralan kasakitan, gamitan da sana yung karelang pamagduso, anting pamikatagon ay iba't king Diyos, ban sumisi at padalise king karelang biye, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo mikadake kesana king bunga ning pamanisi at pamibayong biye. Para kaya katamong ang makatipon keti, maging tune sana ing kaya katamong pamanisi, sasakop king sabla at malalam adarasnan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo mikadake kesana king bunga ning pamanisi at pamibayong biye. Ngeni po, aduan taming sarili tang kapagnasan. Impaming at sibanwa, ing pamagbalik milob, sumibol sana iba't king lugod mikeka, migit king nano pamangbage. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Deta pong makasadyang mag-offer, talakad na lang. Magkyabi at pong magkanta kindalit para king pamagsadya karingay. O Diyos ko, kitang tanggapan, ayin buhay
Manalangin ko ngayon kapatad, banding kaya katangdaon, matanggapla, arapanan ng Diyos, si pangmayupayang totoo. Tanggapan na sa aning Ginoo, itingdawon karinggamat mo. Kay kapuri at ikaligaya ni kayang lagyo. King kay katamoy kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, kapamilataning grasya na niting sakripisyo, ikesanang manyawad tawad, makasadya king mamatawad king metong at metong, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristo ang Ginoo mi. Amen. Ing ginuman tabi ake kayo, at kekan timuri, yak ngayo ding puso yu, makayat na no kikinu, pasalamat tamo king Ginoo Dios tamo. iti karamat dapat at matuli, Tunepin karapat dapat at matulir, ing pasalamatan da kang parati at duman ka rin. O iba Diyos king alanganga at lubos mayupaya, iting maula ng panauning grasya, yeng regalo mo king kekang pamilya, ban makapagbayo ke pilubluban, dirinan mo keng sikanan ban padalisayan ding ke kaming puso, ban asupil ding ke kaming hilig, at kapamilatanan iti, malaya kaming makasuyo keka. Tuturo mo keng mibiye-biye kaniting lilipasayato, kabang ding puso mi makayat na laking e mapupupusayato. Ulinita kang bering sa blangkoro ring anghel, karin king banwa, daralit ming kekang ligaya, ngaming makyabe pupuri at kakanta. Diyos tayo kaya, ito'y manwa, ating lagot, kekang ligaya, o sana, ikakatas-katasan, walang ninaratan, tilagyo, O ginutunay kapin banal, at nakaking kaganakake kami, ampon karing sablang tao. Uli na niti, pasalamat kengan keka, pasalamat kami lalong-lalo na pada king kekang anak Yesu Kristo. Ngini, yang titipon ke kami ban misulu-sulu kaniting metong mong lamesa. Adwa na ke kami sundumiya, ing kayang inumpisan. Inyay pa, adan mingeni keka, tubod ming banal mong espiritu, banalang lukuban din kaya kaming lamak, tinapi at alak, panuwanan mo lang at alilan para kaya kami king katawan at daya ng Jesucristong kaya kang anak. At atandanan mi pa, kanitambengi bayo yamete para kaya kami. May kiyapon niya kin tauling penandit, kambering kayang alagad, kinuwaning tinapi. Kaya pasalamat siya kaya ka, piraso ni, at binyene ka rin kayang kakalaguran nga na. Kuanan niya iti kayungan at mangan ko kaniti, uling iti ing kanakong katawan, amidawan para kay kayo.
Makanyan mo naman kinuha ning kalis mitnuking arak. Pepasalamat siya keka at binyaning kalis karing kayang disipulo at nga na. Kuanan niya iti ikayungan minum ko kaniti uling iting kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at alangang tipan ami bubu para kay kayo at para karing sabla banket na may patawaran na ring kasalanan. Daptan niyo iti king pamigaga na kayo kanako. Pasyag tayong misteryo ning kasal pantayanan. Inungin niya ang krus at ang anyong krimen, kinamos mo kami. Ikang kaya magligtas, ikang kaya magligtas, ikang kaya magligtas, O Diyos ay pami matulaming ening gaganakan ing sablanggewa ng Yesus ban mikabos kami. Kaniting banalaayan kayang penibala anting kalam king kayang banala kapulungan gaganakan miya ing kayang kamatayan ampon pamanyubling mebye. Oy pa, tanggapan mo kami ngan sang abe-abe kambening pakamalan mong anak para kay kami dinawaning biyena dapat mitmong ligaya meng pepasublian mebye. At misa na yaldo datang ya king kayang ligaya, king kayariana, ala ng luwa, ala ng lungkot, ala ng tatangis. Oy paming at siyabanwa, inaus mo kamingan, ban makisulo king katawan at daya ng Kristo kaniting lamesa, at ban katman mo kami king tula ning banal mong Espiritu, king kapamilataning banal ming pamisulu-sulu, ibiya mo kaya kaming sikanan, ban lalo kaming makaibiye tula keka. O Diyos ginumi, ganakan mesa Francisco kaya kaming Santo Papa, Florentino kaya kaming obispo, dingaliwang obispo, pari, at ting sablang taong malugod susuyo, king karelang balayan. Katataulian, idala mo kaming ansana king ligaya banwa, ban ka rin akaya bemiya ing Virhen Maria, induning Diyos, indumingan. Kambe ng sanase, ing malugod ng esposo, pati na ring sablang banal, kalupa ng Santa Monica, San Agustin, kanita mi biya kamingan kaya bemo, at kaya bena namang Kristong kaya kanganak. King kapamilatana, kamben at kaya, king kami itong aning banal na Espiritu, ing sablang kaligayan at karangalan niya biyeke ka, o lubos mayupayang ipa, manggaman king alanganga. Gawan mo kay nganting tanaman, amilalablab, king kapuryan at kapasalamatan kay ko Diyos, kabang ngaming manalangin. Isang Manila datang ke kami, king
Tapos mo kaya nga no Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ni kang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng pasibayang Jesucristo, akya kaming talapangapos. Ating kayo paya, ating ligaya, magdamag, Ginoong Jesucristo, asinabi ka rin kaya kang apostol, kapayapan lalakwan ko kaya kayo, kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Emos sa babalikdan ding agaw aming kasalanan, nuning kaya kang pansinan, ing kaya kaming kayapan at kasalpantayanan kaya ka. Pamayapan mo kayangan sa at tipunan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiye, ampon mag-ari, manggaman, king ngalanganga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, mantabes sa kapilanman kaya kayaman. At kaya kang timurin. Karing kasiping at kapatad, idakita mo ing kapayapanan ng Kristo. Kapatid, ang ginutang Jesucristo, ingkay katang mapamakalulu at mapamatawad a Diyos. Kapalad na rin mayaws, kaniting apunan ng kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat igkas nga mano mo, kumayap na mo. Tawad na dahil na Kristo, sa sadmukengan, king biye lang hangga. Amen.
Panalangin para king halalan. Manalangin tamo, banking daratang pambansa ampon panglokal a halalan, ing tunay a mag-ari, iyo ing kaburyaning Diyos, amamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamong ipanalangin, iligtas mo kami, Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampon terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot, king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ampon sabuatan, ban makapamiray. Iligtas mo kami, Ginoo. King kaya lang malit, king pamaglinlang, ampon makitid, apan lalawe. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampon kapanyiran na pamangamano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abe-abe tamong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsyensya mi ang gawan tunay tuntunan.
Pakaramdaman mo kami, Ginoo. Baning kaya panding kay kaldan ning mangibabo aparasan. Pakaramdaman mo kami, Ginoo. Baning dignidad ning tawing palaging galangan. Pakaramdaman mo kami, Ginoo. Banding maluka ampon may na, ilaring migit miyunang mitutukan. Pakaramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamanye siya king kalikasan eya bilako pansin. Pakaramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamisan metong yung mamiedalan. Kindaklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakaramdaman mo kami, Ginoo. Baning banalatakot king Diyos at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan da, ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakaramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo, itamongan po. Pastuling kaladwami ampon talapagligtas ni Meto Sikluban. Ing politika iaing pigkalugmo kaya kami. Meto nga panagkat, ban sumuyo karing sabla, ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo yung politika king bansami, antimo yung pamanantabe mo kaya kami. Manano na sanang yung pamanantabe mi, king politika para karing botanti, ampon kandidato. Mamye parangal, king mal alagyo mo. At makasawok, ban sumulong kami, king kabanalan. Manggaman king alanangga. Amen. Luklok ko pa po sa guli. Maya paya ba kaya kayo po? Kimpungal dong ini, umpisan tayo po yung kikatang pamangimod para kayong kikatang daratang piyestang pampinanya kanya, 442. 442 piyesta. Okay. Nya, din pong kikatamong mga siwa, aking piyesta tamong ini, din pong kikatang Paris Finance. Nya, ausang kula po rin, kaya beking Paris Finance Council, panimunan da po rin may sawang Brother Chris at Sister Rona, ang po rin kayang tabeda. Kini, para mo keng makuhid mo pong blessing, para kaniting send off, simple ceremonial blessing. Tambeda po rin aliwa pang finance, kini, eran ako ausang tunggal-tunggal. Ikay na mag-represent niya, kini. Kini kong harap. Dineris, kaya chula kitang pwede na pang makiabe ka. Sige, makiabe ko pag yan. Kini, dengan hanggang finance. Manalangin tamo. Pinaring aliwa. Tangata makalibot. Oy, paming atsubanwa, pinili mo keng maging pakamalan mong balayan at tinipon mo kaming may biyebe kilomiting parokya. Ikatula mo sa sablaming pamagmalasakit, pamaglugod at pamanyuyo, king kekeng pamanimuna, kararaptanan at amano. Ipabalming kaya kang bendisyon, kreting galame ng Paris Finance Council, ang mga siwa, kaniting paratang piyesta ni kaya kaming parokya, at ipaintulot mong ikatula mo ing sabladang gawan, at ikatula mo la naman. Antabayanan mo ing karelang pangimod, king sala ng kaya kang espiritu, at sa pan mong magobra para king kaya kang karangal at ikaligaya para king kasaplala ng kabilugon ng balayan. Ipa, pupuryan niya ing lagyo mo, manggaman king alanganga. Amen. Amen. Ito ba ka rin tao? Palakpakan tala po rin.
Say good luck. Den pong akayabe kayong milabas sa piyesta, maging kayang tabela naman po. Pero yung pong Finance Council tamo, for 3 years na kanya, nila pong kayabe kung mga siwa para kayong finansya tamo. At for this year po, magtinda tamo pong ticket, Tsa 100 pesos lang naman, metong lang litron diesel. Impress you the. Kasi po, mangailangan na pong pagawarin kay katamong, mangailangan na pong pagawarin kay katang aliwaluklukan, sira na la, at hindi takasira ka rin kay katang marmol. At inipunda lang kayo ni, marine na ako po, patsi papasya rin pari, matsura na kano, ining palagyan ni kumbento, special project tayo. Do ita pong lay formation center, mitudya po ka na ako, malalasak na So hopefully, magawala po rin ni kareng daratang Aldo. So pantala po rin kaya katamong Paris Finance Council, mga siwa kaniting piyesta, o hindi nga namang sumobra tamo po kayong gasusan tamo, kareng lamiras ka rin kaya katamong proyekto. Okay po, tadakal po salamat, palakpakan tala pong pasibay rin. So pwede na ko pong magpanigo, kaya tapulwal, Tsa 100 pesos lamang, kamuranda po, metong litron diesel. Sige po, thank you. Manalangin tamo. Kinuking pamakira kemi kaniting sakramento, tanggapan mi sana yung kapatawaran mo, at mitipon king miyabe-yabe king pamisan metong at kapayapan. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. King ginuman tabe ake kayo, at kenang Doko kayo po, kapatad, umetangeni at bitbitan tamo, ing grasya ning Eucharistia, kalagudan na katani nga pong Ginoo, patawaran na katamo, at nginiagkat na katang maging mayap, ay ordinero kimbalang metong. Bendisyon na kayo ng Diyos sa mayupayang totoo, ingib pa, ang puning anak, puning banal na Espiritu. Amen. At daon taning Santa Misa, umetana, king kapayapan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Sana may gusto ikakanaku, sana may gusto aglakad kulot ko, eme po sana rin ang krus, tugi ka na ku harap ang talino. Eme po sana rin ang krus, tugi ka na ku harap ang talino. Pares mapalaunin grasya, pares manyang iba epay lasa, gawan mo gulot mo ibisa ko, saupan mo akong kuskusanan ko. Gawan mo gulot mo ibisa ko, saupan mo akong kuskusanan ko. Ing parokya ng Santa Monica, Ketibalen, Mexico, metong yang masayang komunidad, ang mapanalangin, mituturwanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning biye. Kaniting milabas sa banwa, ing parokya tamu,
matimid nung susulong ding programang maglayon, king pamiganap ning be Kristiyano, king kapamilatan na ning pamaglingap king komunidad. Ing banal na kapulungan, ing balayan ng Kristo. Uli niti, masaya mila pong dadake ke kayo, ding bunga na ning ke kayong masabal, at lugod ka rin kaparokyang lubos mangailangang sahop at lingap. Deni rin kaya katamong meging proyekto. Mumuna, pamamyesawop ka rin kapatad tamong mangailangan anyang panahon ning lockdown. King sawop na ding niyayaliwang aguman, kalupan ning bayanihan musikahan ng Ryan Kayabyab, amponing Standard Chartered Bank. Kadwa, ing COVID Response Drive o ing CORD, may kasawop ka rin kaparokya tamong may home quarantine. Katlo, ing rice subsidy, ami pamye king aduang pulot siya mapamilya, miyembro da rin kaya katamong bisitas. Kapat, adopt a family program, ang maglayon sumuporta karing pamangailangang pinansyal. Katatawalyan, ing gift giving, may ganap karing kaya katamong bisitas, anyang Enero ning kasalukuyang banwa. Kaniting panahon ning Kwaresma, metong yang panahon ning grasya. Makipagsalita ya kaya katamo ing Ginoo, ban makyabe tamo king kiyang lasa at kamatayan. Kapamilatan daring panagkat ning pamanalangin o prayer, pamagayuno o fasting, ampon pamamyelimos o almsgiving. Deti masampat lang alimbawa ning kaya katamong pamakiramdam, king balang metong kalupa ning panagkat ng Papa Francisco kaya katamo king Synod on Synodality. O ing pamaglakbe, anting metong abalayan ayabe-abe at makisan metong king Iba, Anak at king Banal na Espiritu. Uli niti, agkatanda kayongan pong makyabe king programang awsan tamong Dieko Diemo. At tinatag ning parokya para karing kapatad tamong lubos mangailangan. Iti, metong yang paralan, ban kanita makapakisan metong tamo king aos ning panahon, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamo, libutad ning takot, ampon pamisagsagan at daralan ning pandemya. Baka nano po ing gawan. Mumuna, malyari kayo pong midikil metong nga alkansya, bote, o lata, anong nuka rin nyo la ibaldug, ding kaya kayong adawon para kaniting panahon ning Kwaresma. Kadwa, mag-secure kayo pong sticker, ami pamye balang misa, king pasbul mayul, o kaya naman, iba't ka ring assigned representatives ding balang CPCs. Katlo, isulat ing lagyo, king parti anong dumakalage ing amanong donor. Kapat, ilagay ing alkansya king altar ning pibale-bale at abayan panalangin akapagnasan potang babaldog ing dawon. Itingke kayong maulang dapat, metong yang dalan, ban may paltutu ing paninasan ning parokya, karang miyayaliwang programa, ban may sulong ing biye. Malyariyo la pong ibiye din kaya kayong alkansya, mag-umpisa king panahon ning pamanyubling me o Easter season. King kaya katamong parokya, kilub ning offertory procession, king misa. Kalupan ning lugod ning iba kaya katamo, king pangadawon ning kayang anak, uli ning lasana at kamatayan king krus, manano na sanang ding eganaganang bininyagan, gumusaltangan at sumulong king pamisan metong king kasalpantayanan. Mananong na sanang king kapamilatan ning pamaylasa, ampon kamatayan ning ginuta mong Hesukristo, idala na katasangan king pangakabusta mo, kaniting daralanan tamong pandemya. Santa Monica, ipanalangin mo kami.